bike pen ka chingkoy ajok adi melong amat apran kedam Fisheries Department hin pen so cheng than tara da phan lang okaso ke ron pon Dilai police station ka parlo 0 point adung ke kalong bolero lapen alto ka chitong Jacob Crop han APHL sia song atum pen kerap ke pajirdam Harlongbi Velongbi College along Indeng Creek ki Fraser Smith kapeman pon Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi non arjei thai bertang ton pen pirthe long pinang ana tumlang o kepangreng pen ta ale ki longdu lasi Karbi Anglong Oton Mouse Council EM Madhuram Lekhe alang lima thaponsi Department of Fisheries sai phuatuma phan pin khat pen Karbi Anglong adang pialong pinang ana dim lang o kasukeron pon pidulu lasini phaing ko rasir kebarni lakhakri troksi socheng thenta constituency ang kangarlu rongmong we hawara long sitami rada phan panong pen lang o kasukeron pon pidu Bangso along aluhiaman pen kachitong dun VDC Chairman Bronson Terang, Mondol President Sem Ingleng, Rongbong with Municipal Board Chairman Sunaram Terang, Biren Teron Lapen Anparta, Department of Fisheries Officer Atum, Chitong dun pen ratapan, lang oga sukiron kachitang pon. Rongbong with pen Nelitum B, 365 News, India. Aningkan bangso taksi Karbi Anglong Otomas Council pen pahim tu ponlo kasi District Fishery Development Officer hin pen Nelitum kan adang Nangli okaso kero nasai kedamnang ni phai kritroksi pai ciklu pen si cing pomilo dipu lumbajong si kason pen pakrang si lapen ako EM sar constituency lang kera long kan ni tumron patang lo lason taksi East Karbi Anglong pini an duar Socheng thenta Nelitum nang palilo lapen non duar bagori doigla harui si pusi pulo he bon sitame ahut pen additional ta pinang poklo lasi pini socheng thenta hawar constituency abang ke Nelitum bang harui sireng koi phansi okaso apiket tekang iko lapen kaprek do tulang ma lapen akunon kewang jita menale tum la fishery department hin pen kematha pon do tulang ma je here rada tuma phan la son thaka ko abar sai ki me phan o doiglang la sila East Karbi Anglong bang duar bagori si doiglang lapen aphi ke Nelitum West Karbi Anglong aphanta rondam ji phansi chengpon thupo Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo koilamati wo phonga sara mekar kangthe ronghang dipu pen koilamati wang bomhut diopania ing nama jwalong porphai troksira miniring ko ra troksya pormalom NH36 atowara long aprang truck ke pasangkok aphi ke ketongdam dera jok adimalong amada prandam ju truck number NL07A 4143 pusi pangthekpon Atrak pasangkok kuwai pit seta parking light available reflection light avia joksi aprang truck ke pasangkok theklong le dera jok kachingkoi pen apran dam nanglo kithi tanga bangar pum la pen truck ate wara bang aphan borpothar police atum si chipari deng ponlo Nilipen Mosasteron 365 News India India pula hatta penawan moza India pani national highway India pani surat ekhon truck bearing station number NL07A 4341 গাড়ীখন ৰাস্তাৰ কিনাৰত পাৰ্ক কৰি থোৱা অৱস্থাত একে দিশত আহি থকা ডিফুৰ পৰা শ্ৰী কান্তি ৰংহাং 26 বছৰ তেখেতে মটৰচাইকেল চলাই আহি পিছফালৰ পৰা পিছফালে খুন্দা মাৰি দিয়ে তেখেতে ঠিকাতে মৃত্যু হয় Kedamtang pai ni phain ko rahiniar ni siningami ke ropena jok Jacob Crop han hearing tang rak pen keru alang li crossang ho thurun e pinpu news channel along theklong si Dwarbaguri constituency APHLC president Mondor Singh ing tipen kapin khata teng Dwarbaguri constituency APHLC office secretary Janaram Terang Robinson Singhara tumpen Jacob Crop han tangka sang sabun puriyathe kichuajang thua hormu kerap ke pajirdam lasonsi isu ke phobega bang phu Jacob Crop en kaningje ponke majog ratcharia song atumta keraba velang alang litum APHL sia song atumsi kecheng si loputa than pachini lapen ke ningta ing samtik an loputa crossang hopen ningje pon
lapen ke lapu rong mi rong phar arat pen ta mesen pen akeru pidun API Chelsea song tum ta ke wang jike patumi dik pen lo setami tangka ka bya jok wang thek therek lupu arleng hijan le cherap rete banga khi ke nangrap relu puta ningje pon dehuri pen amos inti 365 news India alang li thuru ne det lo lapen plate det son lo la son si ni thom pli sitame la puson si dokok lo ananta jene deni si kichu la puson lo he mane joy ne de la cho ne de la pen amoni sitame mang humang ram la son si dolo la son la pen jung jung Nelitum da la our telephone pen sitame Nelitum chingki lo kapre tum ham Birta en lo la si ahok lo ma po o ahok lo la son lo kalang lo un ipin polam la he labangso ma si Nelitum ta aku ladak dwar baguri Nelitum la API Chelsea amai phu mondol sing ti alang li Nelitum phan nang pin khat lo la si Nelitum damnang ji Nelitum chengwai ra polam lo sitap alang li bang pini arwi phan pet pen jok alang li bang oni de lo si bang oni de sita Nelitum ke alang li ke bang ateng la Nelitum le bang sita la son la ya ama si Nelitum thang ta wan ti mo we poi phi sita asap so wet chukung mun sita man putang de la ma dik sar lam the ateng la si Nelitum asap so tangka sekai si ne wan pi lo la pen sang sita me masabu wan pi lo phurui the sabun jang thu la son Nelitum masap so wet sita Nelitum ning kiching sam lo mane so det tang de lo bot chongda do ni lo kisu bang thang aku non Nelitum ma si theklong tang lo ke ok ning tang ti pin lo non ta mo the masap so he ma lo man ke tot lun ajap theran bang ke un lo lapu an la si la an lang yo mane kisu non anta mane kam bang dam baria kam anda cekle mon ila la si Nelitum theklok pan sitame chini det lo la pen asap so wet sita Nelitum la si ketikang lo Nelitum Pini arni kang sampor phai hinira chitima pormalom dilai police station ke parlo angkang 0 point along bolero lapen alto ka chetong ahiring tang raklo kopai ke mi muni da tuma bangke thang khelang alto akar lapen bolero akar ke vega tuma phan lapen akar ta dilai police station along si ipon koklang alto a number AS03T4628 lapen bolero a number AS01AX7778 pusi pangthekpon Hanjang lang so pen bisnu lekthe 365 News India Pai ni phai thomkep mate durmiarani lakhain koira throk Dwarbaguri MEC constituency ke parlo deithora longke du harlongbi welongbi college along ke charlie osomara tuma phan ningkirung pon lapen ke pachini ke pache thek pon ja phan pura Fraser Smith kapeman pon labangso Fraser Smith College amena principal Junali rohang pia himpensi mai charipon lapen alhiaman pen ka chetong dun Karbi Anglong Network Council Education EM Richard Tongbi lapen do chetong dun Deithor Town Chairman Jacob Tongbi Deithor High School Headmaster Nirmal Soikia Kekang Adong High School Headmaster Admin Langni Rongbongkhat Don Bosco High School Headmaster Tobias Barma tumta labangso Fraser Smith mate harlongbi welongbi college along ka Charlie dun mi osomara tumpen kachipachi ni pon asaya long chetong dun adun thu EM Richard Tongbi Fraser Smith along ka chetong dun hot ke Charlie ke nang sot aprang si lapen khe kang thur pon je phan phei hui ningkirung pon lamthe pajir mi te kang lapen alang ni EM Tongbi asang ho labangso harlongbi welongbi college anso se kepa mi lapen awar sai kepa du pon je phan alang ni hin pen college gate lapen wechenga hot osomara tum ka cheleng pon pe messenger phan pevers block Tovar ka salam pon je phan sitami lamthe chichak te kang lapen principal Junali rohang pia hin pen sitami alang ni EM Tokbia sang ho phan sitami ningkang sampen ka churu pajir pon Dehuri bana mosinti 365 News India College along Krep Liang Ding versus Social Meet Padopon lo apen nili fandak chief guest hisab EM education hisab sinang hang lo poi fisami nili gedaka governing body president asidak a college along tum pangrum pet pen first year lapen TDC first semester on total 173 student do lapen tebok tirai student penang an dolo lapen latum afan pini isi Fraser Smith ahut ahirjumi ke hang pidun ke claim pidun ladaka dokobe ke porhi ke mission thekji afan ke wangjiar ni do anang bongsame so putaksi Dr. Sarla get
Heklong lo get ta gari patong rai la baso kutha dali. Ini Pilong harlong bi college. Gate aki milong po lapen non interlocking. Hala the gate pen the harlong bi college an already survey kurelo the interlocking at Tovar non September first week ang bong penching pon po. Tapela madam arisia ta pula building ka mukha Penangala building hai ki claim ponji fan ne bori po athin in non bang ne education in church em hesapen sami aningkan bang ason isap sap ding pon po so that permission thek je fan ge claim pon thek je fan bang ne bori pon po. To pini abang gadak harlong bi college long social first smith seta bi ponlo chuneng le si seta me la covid-19 na cases bang doko masin Nelitum paman pon thekta datlo seta me pineng abang ke first smith ingdeng krepli angdeng Nelitum paman pon bomlo la si TDC first semester along 54 student do la pen HS first year along 122 student bang dolo la sila tumban se freshers program bang ke pini deng pon lo la pela tuar la pela get mukha pen education em kai Richard tok dina ci chapon alin ning ko anarong oh la solam bang ke neng arong par piklo athe ke damtang pinang na ningkan setane lian ningkan wang ta action plan long seta jogdun bomlo seta me la puson mane askima vedet ta hypo la si pineng bang ke la PWD route pendak college arlo anke service seta me wangat lo la penon kilongji abang ke angring doat lo la sila prustru do bang ke longpo la pen gate seta me non kiban pinak pro pasinon bang kimisi nang pipo pusi sar seta me cicak pen survey bang kuriat lo India Birta kala puan sekang ton iglo ajok me kardong